i o le na whaia tūkinga o le lalolangi, e le vai uia, e le ti ngā ina fōi, e le masu e ina lo na mawhawha. Nā te awatua le mālosi e o vai, a o e o le aise mālosi, nā te wha atu te le ina i ai le mālosi. E vai ma ti ngā ina tama mātutua, o tau le lea fōi e pā o ulawa i lātou. A o e wha talitani i lele, e to e wha fōwinga lo lātou mālosi. Lātou te si ia e apa au e pei o aeto, lātou te whemoei ai le vai. Lātou te sāwawan ai le tīngai. Lātou tāpu. Le atua si e se. O le ou le pule au ango, o le mamaru, o le viinga, o le whaamulu, ma le whaanekanga o malamu. O le na fuafuaina mea i le amatanga i roulanga mata i sau. O laua fio foi, ua e whātu mawina mea malamu i lo mana ma lo alofa sili esi. O mātou whale i o malu i le nei tae ao. I le urua i asusā o le nei fo i masina o mātou au lia mai. Mātou te siia e aile tāulanga o le viinga o le whaamanuma i whaafutai lau o fio. E tali i lau pule ma lo alofa tele i a i mātou. Au o mātou i lo lava o i mātou o tangata e whaatau wha. Ma le le ato atoa. Leo mātou mua i wala au atuai i lau o fio a nganga pa ia. A fio maia tātou ma lau o fio i le nei tae au. Ngā lue ina o mātou tangata tā puai. Ma ia e aia ina o mātou loto. Ina ia avea le nei tā pua inga. O le vi inga. Ia whaasili ina ai le suafa o le atua le tamama le alo ma le nganga pa ia. O la mātou tālo ea ala i le suafa o Jesu Kirisu. Amen.